بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga suled ku, manga Bangsamoro, apia endaw a lugal sa kanu nia a kapangagi tanu atawa ka kapembibitiala tanu, bali sia tanu lempong sa kanu maudu tanu atawa ka topic tanu a pembitialan tanu saguna. Mana bun su entain i nakabatia sa kanu ini-post a maudu tanu na ya maitu na pantag sa kanu kapedsakaw-sakaw endu kalipaladu sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Sa maya nia na kasabutan tanu i ulan-ulan na Ramadan a nia na 29 atawa ka 28 bu i nasama sa kanu Sha'ban, na ya mana mauma su ulan-ulan nu Ramadan. Labi 20 gay saguna. Kagina ka maitu na pantag sa nia ba a pembitialan, na tu ba mbalinganan tanu, ya tanu nia topic na su kadsakaw-sakaw nu taw a Muslim sa kanu ulan-ulan nu Ramadan endu su kalipaladu nin lun. Ngin i mana nin nia ba a pedtalun a kapedsakaw-sakaw. Ya mana nin sa kuana i kapedsakaw-sakaw a nia na su ya nin mana kalipaladu nu taw, su kaingat nu taw, kagina midsikena bun mana, amengka sia sa basa Arabi nia ba na tig nin, yastaqbil wa yasta'id. Na midsikena bun i nan. Ya mana nin na upama, engganta sa upama ka aden pakauma sa leka, isa a pakauma, aden tu i betang ka bisita atawa ka paganay sia sa leka, na det atawa ka wagib atawa ka apia ngin pan na lipaladuan nengka i entu ba a pakauma antu sa leka sa aden tu a madakel i paya sa kalipaladuan. Lipaladuan nengka sa ngin-ngin i manga kalinian nin, upama na, upama sia sa kapakaid lun, panun antu i det a enggulan nengka kagina sekanin a pakauma, na entu ba i katimbelan a nia, pedtalun a nia a kapedsakaw-sakaw sa ulan-ulan na Ramadan, na entu ba, ya nin basa sia sa basa Arab, a nia bun ba i pegkuanan nu manga kadakelan kanu manga ulama, ipembetad nilan na tig nilan istiqbal shahr Ramadan wal isti'dadu lah. Atawa ka kaifa yastaqbilul muslim Ramadan atawa ka shahr Ramadan wa yasta'iddu lah. Panun antu i kadsakaw-sakaw atawa kalipaladu nu taw a Muslim sa kanu kapegkauma nu ulan-ulan nu Ramadan. Na nia ba i pembitialan tanu nia, na ya nin katimbelan. Ka pamanteken tanu i bitiala tanu lun, kagina insha Allahu ta'ala nia den ba su nambitiala tanu a bagu mauma su Ramadan, na embitialan tanu su kukuman nu kapebpuasa, su langun-langun nu manga det pan a mambitiala lun, ugaid na ipaguna tanu i nia ba a topic tanu a saguna, panun i kalipaladu atawa ka kadsaya-saya kanu, atawa ka kadsakaw-sakaw sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Na su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu su manga sahabat nin, atawa ka enggagaulian tanu bu i nia. Su manga taw a nangauna sa lekitanu, entu ba i binedtuan antu sa as-salafus salih, radiyallahu anhum atawa ka ridwanullahi alaihim ajma'in. Ya pedtalun antu a manga salafus salih, amengka mana ntu i kalima a nia na su manga taw a nangauna a manga mapia. Na ya ba antu mana na entu ba na su manga sahabat nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di tanu pembitialan su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagina sekanin tidtu-tidtu, ugaid na entu ba i mana ni salafus salih, na su nauna a manga taw, kuana ya nin mana su manga sahabat taman kanu entain pan i munut sa kanilan. Na ya nin nggalebek i nia ba a manga sahabat a nia sa kanu ukit u kadsela-sela nilan atawa ka kalipaladu nilan sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, na mauget pan mauma, na paganay lun na pangeni-ngeni nilan sa Allahu Ta'ala i ipasampay sa kanilan nu Allahu Ta'ala su entu ba a ulan-ulan. Sa nia na nangambitiala nia sa di tanu labiten a manga ula-ula nilan atawa ka manga adat nilan, sa ped a kinadtalu lun, aden pan nadtalu a di pan mauma su ulan-ulan nu Ramadan sa manga 6 ulan pan na pangeni-ngeni nilan atawa ka indua nilan sa Allahu Ta'ala i ipasampay sa kanilan nu Allahu Ta'ala su ulan-ulan ba antu, su ulan-ulan nu Ramadan. Na amengka malipus man mantu su ulan nu Ramadan, ka napuasa nian den na pangeni-ngeni nian manem sa da manem ulan manem antu a upama kinalikud u ulan nu Ramadan, i talima nu Allahu Ta'ala sa kanilan su puasa nilan antu endu su langun nu nanggalebek ian a galebek a manga mapia sa kanu ulan nu Ramadan, mambitiala tanu sia sa ulian a nia, bitiala tanu nia. Na entu ba i katimbelan i pedtalun a nia, amaika edsakaw-sakaw nu taw a Muslim sa kanu ulan nu Ramadan, na kalipayadu nin sa kanu det i ngingan a det a enggalebeken, sa labiten tanu ba nia, sa nia ba ulian a nia ba, ugaid a ya paganay na kalipayadu nu manggiginawa nin. Ka entu ba i pedtalun antu a kapedsakaw-sakaw na dikena mana pedsakaw-sakaw sa pebpandala ka atawa ka decoration atawa ka pagadil ka san lun san a pagadil a manga pegken, ka ya antu i pedsakaw-sakaw lun na paganay lun na su pusu nengka, na kapia i ginawa nengka, endu pangeni-ngeni nengka sa Allahu Ta'ala i upama na ipatingguma, ipasampay nu Allahu Ta'ala sa kanu entu ba a Ramadan antu, ha? Sa maitu ba sa bitiala tanu antu a su silan a nangauna na napanudtul i apia 6 ulan pan su kauma nu ulan nu Ramadan, enduken ka pegkumaitu silan? Kagina katawan nilan i masla benal i kakua a manga pahala endu su manga simba sa Allahu Ta'ala sia kanu ulan nu Ramadan na tidtu-tidtu upama na pembalasan nu Allahu Ta'ala su taw a Muslim, babay mama. Na sabap lu na entu ba, pakatagu sa ginawa nin entu ba kagina ya man bibidayan a nia ba, manga pagali ku manga Bangsamoro, simba ba nia endu langun a enggalebeken sia sa nia ba sia sa dunia nia na dipindi sa kanu kasla nu kinapaham u taw lun. Dipindi sa kanu upama na kinadtakena nin sia kanu pusung. Kagina langun-langun a galebek a makadtakena, pipia sia sa pusung nengka, endu upama na nasabutan gapipia, endu upama na minuteng sia sa kanu pusung nengka, na masla bun sa leka i kapagalaga nengka lun. Tembu antu nadtalu i upama na su taw tig nilan, annasu a'da'u ma jahilu. Su manga taw na kuntra nian i di nian kasabutan. Kagina langun na di nengka kasabutan, na aden antu di nengka kalinian galebek, di nengka bu gaid ipamantag. Kagina aden antu di nengka sabap sa di nengka kapagkasabut lun antu. Ilay nu ba, upama, sia sa, manggita sa upama na manaut bu gaid, sia sa estudiante atawa ka murid, di nin kasabutan i subject, atawa ka di nin kasabutan i pangagian na ya nin kalinian na ma-absent atawa ka magaib su entu ba pamandu antu, su doktor antu atawa ka su ustad, kagina di nin kasabutan. Amengka kasabutan nin, na ya nin mapanganganay na makauma, kagina ya nin pangkalinian na kaedsan sekanin. Endu kagina kalinian nin entu i pangagian antu, kagina kasabutan nin. Na mana den ba i tabiat, mana den ba i nia ba manusia ba nia, langun na di nengka kasabutan, na aden antu di nengka kalinian. Na tembu antu su kapagkasabut, su ilmu, na importante a benal na entu ba. Su manga taw ba antu a nangauna na sabap kanu kapagkasabut nilan sa kanu kapianan nu galebek, ha, endu su kasla nu entu a simba, na kapanganganay nilan katadema nian a benal. Na nia ba sekitanu ba nia, na nia ba i pedsakaw-sakaw tanu sa ulian a nia ba, na labiten tanu i ngin a nia i manga, upama nia enggegaisa ba nia matantu tanu mambu, i ngin namba panun a nia enggulan tanu sa kapelipadu tanu nia, kapedsakaw-sakaw tanu sa ulan nu Ramadan nia sa unan a di pan a nia kauma, ugaid entu ba i paganay, na maitu ba su manga taw a nangauna, manga taw a manga mapia, mana su manga sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taman kanu entain pan i maukit sa kanu inukitan nilan, na mauget pan mauma su Ramadan, atawa ka di pan mauma su Ramadan, na pangeni-ngeni nilan sa Allahu Ta'ala i ipasampay nu Allahu Ta'ala sa kanilan sabap sa kagina kasabutan nian i masla benal i pahala a kakua. Na makauma manem antu su ulan nu Ramadan, kaluden, na ya nian manem pangeni-ngenin sa Allahu Ta'ala, na tabangan nu Allahu Ta'ala silan sa makatunay nilan sa mapia su simba. Makatunay nilan sa mapia su kapuasa kanu ulan nu Ramadan. Endu taupikan silan nu Allahu Ta'ala sa kalemu na kanggalebek sa kanu langun nu galebek. Entu ba i ikadua. Ikatelu, na amengka malipus manem antu, na maitu ba sa nadtalu tanu antu na pangeni-ngeni nian sa Allahu Ta'ala i taliman nu Allahu Ta'ala sa kanilan i puasa nian antu kagina nia ba i manga simba ba nia sa Allahu Ta'ala, ya tidtu-tidtu, upama na tidtu-tidtu kapagingarap atawa pangeni nu taw na matalima. Kagina su Allahu Ta'ala i panalima sa kanu manga langun nu galebek u taw. Na nia ba i galebek u manga taw a nangauna sa lekitanu. Nia ba i mana na pedtalun a nia a kapedsakaw-sakaw sa kanu ulan nu Ramadan. Kagina mapasang a Muslim, I tabia nengka anan antu ya nin ipedsakaw-sakaw na tig nin nia pan ba kapegkasiken i ulan na Ramadan, nia den menem ba su kapegkagutem. Anan antu a malidu i ginawa nin, tig nin da. Di ta den menem tig nin makapangangkan sa mapia. Ya, u sa ginawa nin antu na da den muna benal kapagingarap i napanun i kakua sa pahala. Di nin kapagitung i magan pebpatay. Nia ba i pedtemuan nia, nia ba i kabarapantag a nia ba kapembitiala ba nia sa kapedsakaw sa ulan na Ramadan. Na di tanu kalikudan, ugaid na di tanu kalikudan i ngintu nia ba i manga adat a nia, anan antu a sia-sia nengka i kaped nengka. Tig iyan a pedtahnian ka tig a basa Arab. Ya mana pedsia-sia nengka sa amengka nauma den su Ramadan atawa ka apia da pan mauma, aden antu a magan, maya namag. Na misendaw atawa ka endaw san. Na aden antu a aden pedtalun ta. Ame endaw san a manga greet, ha? Tig iyan a tahiyya. Atawa ka anan antu a nakauma den, na ngintu kapakay? Aden pan antu na ame, wa kullu amin wa antum bi khair, uman, upama na sia sa inarabi nin antu, uman lagun na upama na sekanu na mapia kanu bun, taman sa apia sekitanu a manga Bangsamoro, na napagadat tanu i namba sa aden, namba ame, aden antu message, sia sa manga text, ame kullu amin wa antum bi khair. Atawa ka ped pan a lafal, atawa ka kapedtalu sa ame, mubarak alaikum shahr, na langun a nia ba a manga adat na kangapakay. Kangapakay. Sa apia di pan babaya mauma su Ramadan ka masiken den su ulan na Ramadan, ya tig ba amengka maya ba sa muget, bona-bona nia ka di pon i nia. Ugaid na mana i kapangeni-ngeni, kandua sa Allahu Ta'ala sa ipatingguma nu Allahu Ta'ala sa leka, ipasampay nin su ulan na Ramadan, kapakay, ya nia pedtalun na ngin i kapedsia-sia nia, na amengka sa gay dua gay bun atawa ka nauma den, na kapakay kagina ya tanu kapembitiala sa nia na para, upama na, kasabutan a benal kagina antu ame tabia nengka pakayagid ta sa kuana dili. Ka nia bun ba i manga ifta nu manga sia a manga ulama, ika i si Sheikh bin Baz, Allah yarhamu, wa rahimahullah, si Sheikh Muhammad Salih Uthaymin, a tig iyan kapakay. Ugaid tanudan ka dikena wajib. Dikena pan da nian pedtalun sunat ka ya bu kuana ame la ba'sa bih. Dikena pakaged i upama na matahnian ka, madsia-sia nengka i pagali nengka atawa ka pakat nengka, sa ya nengka madtalu na ame kullu amin wa antum bi khair, atawa ka tig nengka, mubarak alaikum shahr. Nia pan ba i minuna i kapia nin sa, ugaid na kapakay bun i wa kullu am wa antum bi khair, atawa ka aden pan san manga ped a manga lafal kadtalu a, ya importante, ya nin pakatutulu, na pedsia-sia nengka su kaped nengka na kapakay intu. Sa enduken, endaw kinua, na kagina apia su nangauna sa lekitanu a manga taw na maitu masalta, na ya pan ped, na aden a nia hadith a su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pakikinegen tanu i hadith a nia. Tig nin, ya kaaden nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amengka nakauma su ulan nu Ramadan, na yubashshiru ashabahu. Na pamanudtulan nin sa mapia su manga sahabat nin. Ya nin mana nia ba, pedtalun a nia ped den sia su kandua, ped den su upama na katahnian ka, ha? Ka-greet nengka atawa kadsia-sia nengka sa kanu kaped nengka. Sa ya edtalun nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tig nin, "Qad ja'akum shahru Ramadan." Sabenal-benal a nakatingguma sa lekanu su ulan nu Ramadan. Entu ba i ipedtahnian nin antu atawa ka pamanudtulan nin antu sa pakaukit sa pedsia-sia nin atawa ka pamanudtulan nin sa mapia su manga sahabat nin. Tig nin sabenal-benal a nakauma sa lekanu su Ramadan, shahrun mubarak, ulan-ulan a mapulu, kataballahu alaikum siyamah. Iniwajib u Allahu Ta'ala sa lekanu su kapuasa nu lun. Fihi tuftahu abwabul jinan. Su nia ba a ulan-ulan a Ramadan na pembukan su langun nu manga banguan nu surga. Saged a kadtalu nin pan ba nia ba, wa tughlaqu fihi abwabul jahim. Pebpintuan menem su manga banguan nu naraka jahim. Nia su naraka. Wa tughallu fihi shayatin. Na endu pebpayuken su manga setan. Pebpayuken su manga setan. Fihi lailatun khairun min alfi shahr. Na dalem kanu nia ba a ulan-ulan su Lailatul Qadr. Nia ba su tig nin a 1000 ulan i upama na equivalent nin atawa ka pakatimbang lun sa kanu entu ba a magan bu gay antu. Katabu sia ba sa kanu ulan nu Ramadan, sia kanu ashrul awakhir. Man hurima khairaha, entain nganin i da nin makua i pahala nin, kapianan a nia ba a ulan-ulan, atawa ka Lailatul Qadr ba antu, atawa ka su ulan-ulan nu Ramadan. Ka da manalipus sekanin, da makakua sa pahala, faqad hurim, na entu ba i tidtu-tidtu antu atawa upama na naawa sa lekanin su, atawa ka napulawanan sa kanu mapia. Kagina ka maitu na entu ba i katimbelan nin, na ya nin mana na entu ba kapakay, atawa ka galebek u manga taw a nangauna i lipaduan inan, Atawa ka edsaya-saya nin, edsakaw-sakaw nian su ulan lun na Ramadan antu, sa entu ba i pedtalun antu a kapedsakaw-sakaw lun, kapedsaya-saya lun, entu den ba i ped a kinadtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antu sa pamanudtulan nin kanu manga sahabat nin, tig nin nakauma su ulan lun nu Ramadan sa lekanu. Na nia ba i ulan lun a nia 10, na taman sa ulian na kinadtalu nin antu, na endu entu ba i manga galebek nilan, na upama na ipangeni-ngeni silan sa Allahu Ta'ala sa su ped a nadtalu, pembalinganan tanu sa maya, na 6 ulan pan su kapegkauma nu Ramadan, na pangeni-ngeni nilan den i ipasampay nu Allahu Ta'ala sa kanilan. Na malipus menem antu na su 6 ulan antu a nasawan, sa kanu ulian nu kinalipus nu Ramadan, na mangeni-ngeni menem silan sa taliman nu Allahu Ta'ala su entu a puasa nilan. Na sia tanu nabawang sa ngin ba nia i manga dalem a nia a ilipayad nu taw sia sa kanu manggiginawa nin endu maya pedtargiten nin a enggulan nin a dait a ipelipayad lu sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, kapegkauma nu ulan-ulan nu Ramadan, endu dalem a maitu ba i kapedsakaw-sakaw lun. Ka dikena kapedsakaw-sakaw lun i pebandala ka, dikena panutung, kuana pedtutug ka sa palitan, dikena pan aden antu pagali ka sa pamagedan, ugaid a ngin a nia. Nia ba i labiten tanu nia a inipayag u manga ulama. Madakel i embalangan i nia ugaid a su ped a manga ulama na linabit nin i manga ped a, su ped a na makambibidaia sia, uway timbang muna mindudulepa bun. Na nia, pagan-paganay lun, na tuntayan nin i nia ba ulan lun a Ramadan a nia, na masla benal i nia a limu nu Allahu Ta'ala na kauma nu taw kagina, ilay nu a, sa maya na nalaganap benal i kinagedam tanu sa kinaipus a ulan-ulan a Ramadan a nia. Sa maya na di tanu katawan, ka ya ustu, katawan nu, su naipus a nia da tanu makatarawih sia sa masgit. Sabap sa nia corona nia. Na nia pun i corona. Nia pun i corona nia. Ugaid a ya nanggula sa maya, masiken san sa lekitanu sa Bangsamoro, na maya bun ba sa nia sa kuana pedsambayang sa pedtatangkaya. Manga ped san a masgit a masiken di bun pedtatangkaya. Na katawan tanu i na kanu ulan-ulan nu Ramadan antu na ngapintuan. Sabap sa kanu entu ba i pangitaban na agama Islam. Kagina upama maaden su makaged, na inisugut u ya pan muli aden antu a, ya pan dait a upama na wagib pan. Kagina mabinasa su manga Muslim sa umengka dsimbul silan pakapatay. Na sampay saguna maitu ba na ya sia pan a masla benal na madakel na taw a nawapat sa nia ba dalem a nia Ramadan a nia, upama na pageletan nin a nia. Da nin mauma i Ramadan a nia. Na apia sekitanu ba nia sa maya, manga bibiag pun sa maya, na di tanu katawan u masaut a umul u taw intu ba. Labi 20 gay saguna nia. Di tanu kasiguru kagina di tanu katawan i kapatay antu kanu. Na kagina ka maitu na su kapegkasaut sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, kasampay nu taw na Muslim, babay mama, na tidtu-tidtu upama na masla sa lekanin. Upama ka su pagayagay lun, su pagenggay lun sa qima tig a upama na basa Arab. Ka dikena ba nambitiala tanu kanu naipus i umengka su taw a nakatingguma sa lekanin i ulan-ulan nu Ramadan, a da maampun i kabadusa nin, ha? Sa matag nakalipus su Ramadan, ya nin mana di makapasurga nu ulan-ulan nu Ramadan, na entu kun ba i taw antu tidtu na nalugi. Tidtu na upama na nakausak. Ikaisa antu. Ikadua, na entain kun i masaut i pun i kabibiag a lukes nin, ina ama nin, na da makapaludep sa surga, sa nadsabapan nin antu ba kinalimu nin sa kanu ina ama nin, na entu kun ba i ped antu a taw a nalugi. Ha? Tidtu a nalugi, atawa ka nakausak. Ikadua intu, ikatelu, na entain kun tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kagina hadis i nia. I taw a linabit su Nabi Muhammad sa sinalawatan, na nakineg nin bun na da nin salawati, na tidtu-tidtu a nalugi. Ya nin mana, na sa maya nia, na masla inam i lekitanu sa amengka enggan tanu nu Allahu Ta'ala sa bagi na basi masaut tanu i ulan-ulan a Ramadan a nia. Ya nin mana na tidtu-tidtu upama na i kasla nin na upama na pahala. Ka ya nin mana na umengka magikhlas tanu insha Allahu Ta'ala, na su Allahu Ta'ala i panalima sa kanu galebek na ya nin mana na masla i inam tanu sa pangenin tanu sa Allahu Ta'ala na kadsabapan na upama na mabawi, makapasurga sa lekitanu a pedsabapan nu Allahu Ta'ala i ulan-ulan a Ramadan a nia. Endu su ped pan a manga galebek tanu. Ya nin mana na entu ba i katimbelan nin na masla benal, upama na dait suku-sukuan nu taw sa Allahu Ta'ala sabap sa kanu kasla nu nia kasampay. Na sia tanu bong sa bitiala tanu, ngin i pagan-paganay a enggulan nin. Kagina sa maya pegkasiken den. Na ya nin pagan-paganay a enggulan nu taw Muslim, at-taubah, na kadtaubat sa Allahu Ta'ala. Ka ped ba i nia ba a mana na kapelipayad u kadsakaw-sakaw sa ulan-ulan a Ramadan, Na taubat ka. Dikena ya mana na kapedtaubat a nia i endu bu taubat i taw ka amengka kagina kakauma i ulan u Ramadan na taubat ta paman, di. Ugaid a kagina sia ba na upama ka dait i kapedtaubat sa di pan kauma i ulan u Ramadan, na minuna i upama na kinadait a kadtaubat u taw. Enduken? Kagina peludep ka sia sa galebekan a nia masela na ya mapia da ba na upama na malinaw, galimpiu ka. Na ngin i nia ba pedtaubatan? Kapedtaubatan a nia katawan tanu i kapagumbaya. Nia ba i basa tanu na manga Bangsamoro maya kapedtaubat, ugaid a kapagumbaya. Upama ka aden galebek ta, upama di pakasugat kanu agama Islam, na data itunan tan kagina para mauma su Ramadan, na mapia a kapebpuasa, i upama na da kabadusan ta, kagina amengka matag ta pebpuasa, ka aden antu nan sa bayanan, na kasungkangan mun su Allahu Ta'ala, na antu kadjawapan, di katalima nu Allahu Ta'ala. Na ngin i pedtaubatan? Langun-langun na kabadusan na pedtaubatan. Pedtaubatan. Na ya ped a manga mapia mayabit u manga ulama na su san sa pusung nengka nan, manga dengki, endu manga sakit a ginawa sa kaped ta, labi-labi nu engka pagali ta. Na ped den ba pagan-paganay na yawan ka, taubati ka. Kambamasela, kawag a palangay. Endu ya nin katimbelan na langun na kabadusan. Na ped sa kabadusan a masela ba na kagina aden antu a di tu ba nia ba kagedam. Aden matun katu, tig nin, masu daw man a kabadusan ku. Na di kadsambayang sa lima waktu. Tembu antu mambu, ped ba na bitiala, na aden midsa. Tig nin tenga nin i makasurga sa kami kani namba si kuana. Enduken besen? Na tig nin mapia ba na palangay ku, ugaid a di aku edsambayang. Na nan tig nin sekanin, na edsambayang a ba na. Na entain tig nin i makasurga sa kami? Ka sekanin ku na mapia ba na palangay, ugaid di edsambayang. Na entu i, na edsambayang, ugaid mawag i palangay nin. Na katawan nu, ya makagyawab san tu ba na tabayabun silan. Ta'adul tig a basa Arab. Enduken? Langun nian bu na dikena bun mapia i palangay nin. Kagina sakali pedtalun na mapia i palangay na taw, sa tidtu-tidtu kumplitu, na amengka makumplitu nin su pat timan. Amengka makumplitu nengka i pat timan, mapia i palangay nengka sa Allahu Ta'ala. Panun antu? Makatunay nengka su langun nu kawagib u Allahu Ta'ala sa leka. Kanggalebek kanu kasuguan nin, kadsanggilasa kanu langun nin sapal, entu ba i paganay antu. Ikadua, na kapia na palangay nengka sa kaped nengka a manusia. Ya nin mana, na pipiani ka i palangay nengka sa kanu kaped nengka a manusia, upama i kalimu nengka, pagadati ka, di ka sekanin demengki, di ka temipu, mapia i palangay nengka lun. Ikatelu, na kapia na palangay ta sa ginawa ta. Ngin i pedtalun a kapia na palangay ta sa ginawa ta? Ginawa nengka na aden kawagib nin sa leka. Nasisita na pakan ka sa mapia. Aden taw matun ka apia ngin i kapegkalugat nin, apia kagutem na benal di keman. Aden taw upama estudiante, apia ngin i kapegkatu-atu nin. Na aden taw kangodang, na ipag-study nin bun, na namba, na pendalatan ka i palangay nengka sa ginawa nengka. Ikapat, na kapia na palangay ta sa kanu pinamalu nu Allahu Ta'ala a da manga akal nin, mana manga kayu, manga binatang, kagina aden matun ka taw, endaw i kinasagad nin sa manga binatang a da bun penggulan a manga asu a nangabengel langun, nangasakitan langun. Aden antu kayu ba na pedtekaw, pedtimbasen sa katagan nin. Ya tabia, amengka aden papedtagan. Endaw i manga puting a nasagadan nin, binengel nin. Aden pan antu pidi kena pedtindu na papegkagilek kun. Na tembu antu ya nin mana, na entu ba i taw antu a tig nin mapia i palangay ku, ugaid di pedsambayang. Na lumigkalat i palangay nin sa Allahu Ta'ala. Lu bu mapia i palangay nin sa manusia. Pedsambayang manem antu, na mawag i palangay nin sa kaped nin, na lu manem migkapia bu i palangay nin sa Allahu Ta'ala, ugaid a lu sa manusia kaped nin, na mawag i palangay nin ba nin, ya nin mana, na kulang bun silan dua, na kadtabaya bun silan. Na ya nin mana na sakali taw na mapia i palangay na taw, sa tidtu-tidtu, makumplitu, na maitu ba sa pat timan antu a linabit ku. Tembu antu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawa ka si Aisha radhiyallahu anha, su kaluma nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na idsan sekanin u panun ba i palangay nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngin i palangay nin. Na sakabiya si inisumpat i Aisha ka ya nin pidtalu na tig nin kana khuluquhul Qur'an. Ya nin palangay na su Qur'an. Nan ba tig nin i ilay ka Qur'an, kagina namba i nakakumplitu, namba i nakaibped sa pat timan ba antu, pedtalun a kapia na palangay na namba Qur'an anan, kagina entu ba, sakali pedtalun a mapia i palangay na taw na mapia i palangay nin sa Allahu Ta'ala na malu lun, mapia i palangay nin sa kaped nin a manusia, mapia i palangay nin sa ginawa nin bun, mapia i palangay nin sa kanu pinamalu nu Allahu Ta'ala, dikena manga manga taw, dikena, ukana ka da manga akal i mana manga binatang, pakayu-kayuan du pan san. Na nia na nasandiawan tanu bu i nia, ya importante. Na entu ba i pagan-paganay antu, ulian antu i kalipayadu antu sa manggiginawa, kapangeni-ngeni sa Allahu Ta'ala, sa ipansapay nin sa lekitanu su Ramadan, endu su upama na kalipayadu, kapia na ginawa, na entu ba i pagan-paganay antu i ipalipayadu sa kanu ulan nu Ramadan, ipedsakaw-sakaw lun, sa dikena ka pebpandaya, dikena dusa, ugaid a sakaw-sakaw ka sa kadtaubat. Igira saguna, pagumbay ka den ka para mapia, upama nu, ngin pan a, kapeludep sia sa endaw a peludepan, ha? A pagamungan nengka, na mapia i kamimbru nengka, atawa ka upama na kaparegister nengka sa ginawa nengka kagina da kasu nengka. Na entu ba, ya nin katimbalan na taubat ka sa Allahu Ta'ala sa langun-langun a kabaradusan. Upama di ka pedsambayang sa lima waktu, na apia pan ya nin kani, na ka labi 50 lagun i umul nengka da ka makadsambayang, na iganat sa saguna, ha? Iganat sa saguna. Na taubat ka den sa edsambayang ka sa lima waktu para mapia i katingguman ka, kasaut nengka sa ulan nu Ramadan a ya kauma. Endu su langun nu ped pan a manga kabaradusan a manaut matiwalu. Na taubati ka, pagumbay ka, kagina entu ba i dait a benal kanu taw a Muslim, na magumbay sekanin ka entu ba i ped antu i ipedsakaw-sakaw sa kanu ulan nu Ramadan. Sa taman bu na sabutan tanu i dikena entu ba i kapedtaubat ka apia ngin a uras. Apia ngin a uras a makataubat i taw, ugaid na labi den sia ba sa nia ba, aden a nia kangauma a manga siaga ba kemana bun kapegkagi. Amaingka pegkagi su taw mambu na dait bun a benal mambu. Dikena sa di dait i taubat sa apia ngin a uras, ugaid a dait bun a benal a magumbay bun sekanin, bagu sekanin mangilu sa gagian. Na maitu ba i nia ba i ulan nu Ramadan a nia. Ikadua, tangkeden nin sa ginawa nin i edsakaw-sakaw nin su ulan nu Ramadan. Endu sia-sia nin sa entu ba nggalebeken nin nia ba, na nia ba i paganay a kadtaubat a nia. Na ngin i ikadua, na kadsukur sa kanu limu antu a kinapasampay sa lekanin nu Allahu Ta'ala kanu ulan nu Ramadan. Ka masla benal i limu, aden antu a tig nengka dikena limu i nan. Ka da aku makakua sa kulta. Tanudan tanu manga pagali ku manga Bangsamoro ka dikena man nia pedtalun a limu i kulta bu. Ka ped na limu, madakel i mbangan a limu a. Ka nia pan ba i ped a sabutan. Limu i pilak, limu i kapia na manggiginawa sa da gaid sakit nengka. Limu i upama na inenggan ka nu Allahu Ta'ala sa manga wata, na limu pan i amaingka da wata nengka kagina entu ya nin nu Allahu Ta'ala di ka ninggan sa wata ka entu ba i di makalialia sa leka. Di nengka katawan i makagkapia sa ginawa nengka. Na limu i rangku, limu i endaw san, ugaid a nia den ba i ped a pinakamasla a limu, na amaingka masaut nengka su simba antu a pupus i kasla na pahala nin, ha? Ya nin mana na ipagabak nengka sa pahala. Ka di nengka kasigu, tabia ka ulian na nia ba, kalipusan Ramadan a nia, ba makaipasaut nin sa lekanin, matay ka den, ka di nengka mauma i Ramadan antu satiman. Na ngin i kailay nengka lun. U nakabantang ka, ha, nakabantang ka, ha, na ya nin mana surga. Kagina kapegkasurga man manga pagali ku manga Bangsamoro, babay mama, mabalinganan tanu. Na dikena man nia kapegkasurga na taw anan i pagalagay, ya nin mana pegkuwinta sa galebek, ugaid a ya nengka kapegkasurga, na namba kapenggalebek nengka na ugaid papedsabapan nu Allahu Ta'ala bu i nan. Ka di man makagaga i langun a galebek nengka. Apia ngin i kapamikal nengka, amaingka pegkuwinta pagalagay, na di makagaga sa kanu manga limu nu Allahu Ta'ala. Ugaid a ya nengka kapegkasurga, na sabap sa kagina nadsabapan i galebek nengka antu. Dikena entu pinagalagan. Enduken antu mambu. Ilay ka, upama ka pagalagan, paidu ba benal manggay tanu sa upaman. Na upama sia sa kapedsambayang, na lima timan i sambayang a nia sa 24 ka oras, ha? Na uman i saka satiman a sambayang san na pakauget ka na 10 ka minutos. Atawa ka uman i ka manga 15 ka minutos. Na labi sakoras bu i pimbaluyan nin. Na ya nin mana na su 22 ka oras, atawa ka 23, endu den kalabi nin. Atawa ka un kan sa 22, endu den kalabi nin. Na ngin a penggulan nengka, pegken nengka i limu nu Allahu Ta'ala. Payakaw ka nia sa lupa nu Allahu Ta'ala, nia ka sa langit i na, nia ka sa sambel i na. Ya nin katimbalan mana liu pan sa tu, langun a badan nengka na kanu Allahu Ta'ala. Da leka sa nia. Da leka sa nia ba. Katembuan tu su taw a di nin bun kamilikan i ginawa nin, u matay wata nin, sekanin, da. Ma-accident, ya nin mana da leka san. Na tembuan tu, na ya nin mana, na kinasaut nengka sa kanu Ramadan antu na tidtu-tidtu limu nu Allahu Ta'ala. Enduken ka tidtu-tidtu limu nu Allahu Ta'ala, na mailay tanu bu sia sa ulian a nia, na ngin ba i manga pahala nin ba nia ba, ngin i manga balas nin. Ka nia man manga pagali ku manga Bangsamoro. Nia ba su taw ba ka, upama ka pagimaman bu. Na aden antu a ya man makambuku na taw sia ba sa dunia ba nia. Aden antu a upama u ba ka makuinta, makua i upama na listan. Sa maya ngin ba i kada ngin a imbukun na taw ba nia madakel, na ya nin bun imbukun na nia ba i uyag-uyag sa dunia. Uway, nia ba, masiken manga, upama ka, ilen sa sagunan ba nia, sia ba sa dunia nia, tabia lun ka di ta katawan u ma-50 ka porsinto i makatendu sa ya nin mana, ya nin pakambuku na endaw san, ka ya bun madakel na makambuku sa nia ba i uyag-uyag a nia, na entu a ya nin mapangangani na mapia i kagkakaleben, ha? Mapia i kapaginged, endaw san, na tapa ka normal i nan. Ugaid a itagu nengka sa ginawa i apia ngin i kinagkapia na kinanggugunanam nengka san, endu upama na presidente ka pan, namba ka presidente, atawa ka nasaligan ka, atawa ka migkakawasa ka endaw san, amaingka da ka makasimba sa kanu Allahu Ta'ala, da nengka mapanunuat su Allahu Ta'ala, sia ma da ka makasugat. Na itagu nengka sa ginawa amaingka ya nengka kinagkapia i maka-100 lagun, na katundugan na gay a di mambitiala sa pila gatus lagun, na masekad nengka kagina kaliputan kanu Allahu Ta'ala, tembu antu dunia nia magan bu i nia. Na nia ba, tembu a nia menu i langun na manga bitiala ba nia sia sa Islam na masla benal i upama na kapembitiala lun sia su manga inidtayaman nu Allahu Ta'ala kanu manga ulipen na tidtu-tidtu. Ugaid kagina sekita na di ta ged makuinta ka ya ta bu kakuinta practical, na tamuk bu anan a mapayag, endu mapayag anan a mapia. Ake ta, kena mata ta endu kagedam ta. Na dikena. Ka aden pan dalepa a satiman a pakatundug a da kadadabin. U sa gay a mauli, na u pan ba i tidtu a kapangangatan nu taw a Muslim. Malimiseg tanu a. Entu ba i ikadua antu, na kadsukurin. Ngin i paganay antu, tawbat. Magumbaya sekanin sa Allahu Ta'ala. Tawbat sekanin sa kanu kabaladusan. Magumbaya sekanin lu sa Allahu Ta'ala, ya nin mana na tawbat lu sa Allahu Ta'ala sa itagak nin su langun nu manga sungkang, kasungkang nin. Sapadan su kapedsambayang sa lima waktu a. Na ped pan a masia-sia bun bu na kabaladusan, na su kapenggalebek sa ilmu sihir. Entain ngani i aden ilmu nin na manga tig iyan a manga tagut, kapagilmu sihir, mana kapapagalamat, ha? Endu ngin su manga kapangingilay antu, na ped den ba namba masla benal a manga kabaladusan. Ya nin katimbalan na pedtawbatan sia ba, na langun na kabaladusan na pedtawbatan, pagumbayan. Na ikadua, na kadsukur sa kanu limu antu a kinasampay nengka sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, duken, kagina tidtu limu nu Allahu Ta'ala masla, upama na kakua nu taw. Mambitiala tanu bu sia sa ulian a nia, upama na ngin nia ba manga limu a nia. Ikatelu, det. Enggula nu taw sa nia ba i mana pedtalun a kapedsakaw-sakaw nin sa kanu ulan-ulan nu Ramadan endu kapedsala-sala nin lun, na pangagian nin su manga kukuman nu kapebpuasa sa Ramadan. Pangagian nin. Di nin enggulan i kuana, ngin pan a, mana da den muna nan. Kagina nia pan ba i ped a ingatan na taw. Na di a benal pagiseg sia sekanin kanu kapedsimba sa Allahu Ta'ala ka endaw nin nalalayaman nin na maitu ba. Ya mapia na kuinta ka sa mana bun su kapagitung ka sa kadudunia, dikena ba manusia tidtu na pagitung nin, panun i kauntung nin sa kapembisnis nin, panun i kagkapia na ukit a uyag-uyag nin, panun i kapormut nin sia sa nia ba i manga mapia nin sia sa dunia. Inunta na di pakapormut sia kanu kapedsimba nin. Upama kapedsambayang sa lima waktu, ha? Na steady, upama ka-late, steady pakakada. Ka di panggedam. Langun na di, kagina di nin pamikiren i panun i ka-improve nin sa simba sa Allahu Ta'ala. Na lema nin i da den mun manga di kapedzikir, na apia pedsagad i pila ka oras, na da dzikir nin. Na ya det, na ma-improve nengka i ginawa nengka. Sa upama ka pag-yabi nu amaingka pegkatua ka den. Na su da mupit ugaid na da den mun dzikir nengka, kagina entu ba i nalayaman nengka kanu ulan antu. Na pamikali ka benal i maka-change ka, makapagumbaya ka sa saguna ba na sa di den mabale, nakapit ugaid antu da den mun salawat, da den mun kinadtalu sa Allahumma salli ala Muhammad, da den mun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, da den mun subhanallahi wa bihamdi, subhanallahil azim, da den mun, ka ya mapia benal, na u di ka pakagaga sa uman enggay na pila pulu i kagaga nengka, pila gatus i kapedtalu lun, na nisisita maka-change ka sa kanu entu ba ukit. Ka entu ba i pedtalun antu a taw a pagiseg. Na upama ka pamikiren nengka i kadunia nengka, na maitu bun a sa kapamikir ka panun i kapia na kapagakhirat nengka. Na langun-langun na nia ba, dipindi nia sa kapamikir u taw, kapamikir u taw, kapangeni nin sa Allahu Ta'ala sa taufik. Taufikan nu Allahu Ta'ala. Na entu ba, pangagian su ulan-ulan nu Ramadan. Panun antu i kapangagi nengka lun? Maitu ba sa galebekan tanu nia. Uway, na saguna nia, mana bun su bitiala ku sa kanu kineseg a dunia nia, sa nia den ba i manga teknologia nia, labi-labi nia ba i social media nia, ha? At-tawasul ijtimai nia tig a basa Arab. Nia den ba pagusalan tanu nia, tidtu na malemu. Malemu i upama na kapaganad u taw. Kapangagi nu taw ka pila pan i upama na i-save nengka, na pakikineg ka bu sa upama na pedagay. Na makakua ka sa ilmu. Ya ustu na su taw a matiakap sa kanu nia ba a timpu. Na kailay nu man su timpu nu manga sahabat ridwanullahi alaihim atawa ka alaihimus salatu wassalam radiyallahu anhum. Na aden satiman a hadis a kakineg nilan, na su ped pagangayan pan sa pegkuda pan silan sa unta. U sa pabawangan sa mawatan a benal. Saguna nia, di nin silan makuan i magalakap pan sa unta. Ka pagitung ku mbe saguna nia kapembitiala tanu. Na san sa lekitanu a subaya sa masan manga alas 8 sa magabi na nia sa lekami nia manga subaya alas 3 atawa ka magana alas 4, sia sa Qatar nia. Na ilay nu ku mba, upama na dait a pedsukuran su Allahu Ta'ala i kangke, upama na tidtu-tidtu, upama na kangawatan a tangkayan tanu, na embala-bala i pagilay. Ugaid na dipindi nia ba sa kanu kapapegkasaya nu taw sa kanu nia ba a kapamikil nin. Upama na ka-improve nin un. Na entu ba. Entu ba i ikatelu antu, na kapangagian su kukuman nu Ramadan antu. Panun antu su mamakabatal sa kanu puasa, ngin-ngin ba i enggula na kuana, upama su dait a di uman mamakabatal enggalebeken. Langun nu manga dait pan a pangagian. Ka entu ba i da makapedsakaw-sakaw sa ulan nu Ramadan antu na maitu ba. Na ikapat, na tig a basa Arab, al-azmu wal himmatul aliyah. Na isita, na padtanakan sa mabagel i tindeg nengka. Upama masuk ka na mabagel i, upama nan sa, upama tig a basa ta, gasolina ka muna sa ya nin malipadu i kaulan-ulan na Ramadan, pakamama ka amengka su mama, pakababay ka amengka su babay. Ngin-ngin a papegkamaman. Sangka sa upama na papaganag ka i ginawa nengka sa malini ka tarawih, malini ka tahajjud. Ka pila pan. Pila pan i upama na 29 gay atawa ka 30 gay. Ay inunta na tidtu-tidtu i kasaya na upama na pagabak ka sa pahala. Ngin pan, taman kanu manga salakaw pan a ped a galebek, kapabuka, su aden i papembuka nin. Endu su kabibia sa kanu kapuasa. Su upama na di kapuasa tidtu-tidtu mambitiala tanu sia sa manga ulian a nia. Na entu ba i ikapat antu. Ikalima, daima ipedsakaw-sakaw sa kanu ulan nu Ramadan bun, endu ipelipadu un, na iganat saguna, na padtanakan tamuntay i nia ba a manga gay na ayyamun ma'dudat. Paidu bu a manga gay. Kambilang-bilang bu. Su Allahu Ta'ala i minedtun sa ayyamun ma'dudat. Manga gay bu kambilang-bilang. Upama ka di pongge pedsenep san sa pusung nengka, na iganat saguna pasenem ka san sa pusung nengka i magan bu benal ba nia ba a gay. Na dait a kalipadu nengka, dait a di ka makadadag sa uras. Uway, pakuinta nengka pipia. U panun a nan i kausal nengka un, panun a nan i kanggalebek nengka sa tidtu-tidtu a di masayang i uras nengka kagina amengka di nengka masugat, na malugi ka sa nia ba a manga ayyamun ma'dudat a nia ka amengka ibetan ka su 29 i pimbaluy a ulan nu Ramadan. Na su 20 gay, na u nengka nausal sa manga galebek ka da bun gin manga tapek, kinalalakaw, kinangguguana, tig u manga matua, kinambibisita bu, a da bun manga unga nin. Ya pamulian antu aden pan manga ngin pan, na makasimbu na manga libak, kinapandalakitan du san, na ingatan ba nia ba. Na isita, na sabuti ka, itagu nengka san sa utek nengka nan i ayyam ma'dudat. Paidu bu a manga gay. Na nia ba katawan tanu ba, ugaid kagina nia ba i mana pedtalun a upama na kapedsakaw-sakaw sa ulan nu Ramadan, na ipembetad ba nia sa kanu manggiginawa, endu mana upama na ipag-imagine ka i maya ba i manggula, na magan bu gaid a gay. Na ikanem, na su nia ba a ulan-ulan, na isita na makakua ka sa guna. Makaguna ka sa manga indawan endu manga pangagi. Itagu nengka ba nia ba sa ginawa ka ped ba nia ba ukit a kapelipadu sa nia ba a ulan-ulan, ulan-ulan na Ramadan a nia, na makangguna ka sa kanu nia ba a lagu, nia ba a ulan-ulan ba nia kagina madakel sia ba kaaden a manga indawan, endu ya katatapan sa kanu ginawa na tamalima. Ka ped ba nia ba bu namba mu kabarakat u Ramadan a menu, magedam a uman i isa, ngintu ka mana mapia gay i manggiginawa ta. Taman sa aden antu a madakel pan a manga taw a di edsambayang sa dikena upama na Ramadan. Ugaid a nia ba a manga timpu na kapenu i manga masgit. U dikena bu nia ba i kinasagad a nia ba i korona nia, na ya ustu, na tidtu-tidtu i nia a bitiala na embahaba sia sa dunia. Su di a benal edsambayang sa lima waktu na edsambayang a benal sia ba. Entu den ba bun i kabarakat a ulan-ulan na Ramadan antu kagina masiken nia pakatagu sa ginawa nia tig nin mawag mambu i pebpuasa ta, na di ta pedsambayang. Ugaid endaw i kapegkalikud, Entu ba i mapasang antu ka endaw i kapagkalikuda. Na aden antu a da den manem. Ka aden ba isa ulama a Yamani, na tig nin, endaw ku tig nin mibawang, tig nin kanu manga jamaa. Sa maya tig nin na kagina uman Ramadan na kapenu su masgit taman sa liu. Na amengka malipusu Ramadan, endaw bu i kalipusu ulan nu Ramadan antu na da den taw ka saka-saf bun den. Aden pan antu di bun pakakuana, kakumplitu saka-saf. Na tig iyan, di andaw maya mibawang Sheikh, tig nin basi tig nin na maganasi anu sa punu na langit a. San tig nin sa di daya malupe ped. Ka basi nia ba tig nin di taw kapagked lun kanilan ka dikena tig nin maitu ba, nung ka di tig nin silan pakagemaw. Na nia ba. Na tembu antu sabap sa kanu kasela nu kapianan nu nia ba ulan-ulan, endu madakel i maaden sia ba a manga mapia, upama na mbuat, ya maitu na su manga wasiatan, su manga galebekan den nu manga simba sa Allahu Ta'ala, da den ipembagel sa pakatundang kanu taw sa kambagel sa kakua sa kanu takwa, kakua kanu takwa, na dait a makanguna lun su taw. Ka ilay nu mana. Kaped-pedan nengka bu na ulan-ulan na Ramadan, na upama ka pamikilen tanu ba, na malu kulang-kulangan i sambayang. Kagina aden antu maya, kagina kagutem pan su taw. Na dikena ka sakabias ka makin, upama na nauma su Ramadan na aden antu makin silan sa katapusan na inumanan pan su ped a manga sambayang. Ka nan su tarawih, nan su kuana manga tahajjud, nan su manga ped pan a manga dait a manga nggulan a mapia. Entu ba i tanda sa ya nin mana, na ya nin maitu pakatutulu na nasisita na makanguna lu ba su taw sa aden makua nin lu ba guna sa entu ba pamedsagan nu entu a manga simba sa Allahu Ta'ala, su manga mapia pan a manga program. Na entu ba i ikanem antu. Na ikapitu, maitu bun na lipadu ka sa manga ginawa nengka. Na endu sakaw-sakaw ka sa ginawa nengka, ka nia ba i mana na nia ba, pedtalun tanu kapedsakaw-sakaw sa ulan nu Ramadan, endu kapelipadu lun. Ikapitu, na itagu nengka sa ginawa i su kapedtahajjud, kapedtarawih, na endu su endaw pan a manga ped a manga galebekan, na ped ba namba a tidtu-tidtu a kaaden sia ba sa kanu nia ba a ulan-ulan a masela benal i pahala nin. Na di ka ba nia ba mumba sa upama na sayangen nengka, sa ya nin mana na di nengka lipaduan. Atawa upama na di nengka ibetad san sa pusu nengka nan. Nasisita na kalipaduan nengka. Na ikawalu na kabatia sa Qur'an. Tunta ka sabuti ka, seka a pagali ku a Muslim babay mama atawa Bangsamoro a Muslim babay mama, na su kapembatia sa kanu Qur'an sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, na tidtu a inipaliugat u agama tanu agama Islam sa endaw tanu nakua. Nia ba i manga galebekan, pagan-paganay nu su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a nabi tanu. Na ya nu nikanga, uman timpu na Ramadan, na pabawangan ni Jibrail su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka upama na pangagi silan sa nia ba Qur'an a nia. Silan sa kanu malaikat si Jibril. Na su ped a manga Muslim, salafus salih, su manga anan a manga kuana, sampay den sa kinadtutundug-tundug nilan, na tidtu-tidtu i kapembatia nilan sa Qur'an, ka su manga kapegkan nilan sa kanu manga salaf atawa ka su manga sahabat, na aden antu su telu gay na pakatamat, pitu gay na pakatamat, maitu ba, na su Imam, Al-Imamu Shafi'i, na ya kadakel kapegkatamat nin sia sa upama na ulan-ulan na Ramadan sa kapembatia sa Qur'an, na 60. Maka-60 nin katamat i Qur'an ba nia. Ya nin mana kabatia sa kakumplitu nin. Na su taw, na apia endaw den i magaga nin, ya importante, na pamikalan nin i kabatia sa Qur'an sa kanu ulan-ulan nu Ramadan. Ibida nin ka nia ba ulan-ulan nu Ramadan a nia na, nia ba i ped a upama na nakabedtu na syahrul Qur'an, ya nin mana ulan-ulan a Qur'an i nia ba ka nia den ba i upama na pinggula nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, endu su manga sahabat, endu su ulian nilan pan. Na endu entain pan i munut sa kanu inukitan nilan, na entu ba i adat nin, i nia ba sa timpu na Ramadan ba nia na pakadakel i kabatia sa Qur'an. Serta na kagina sia bun ba i upama na ped a pagabakan sa pahala. Ka ngin i kalangan lun, Qur'an na pembatian mambu. Na uman i saka harap san, na 10 mapia. Uman i saka harap na 10 mapia. Na taman sa pida takep. Na ya kadtalu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na su alif lam mim. Su alif lam mim na dikena tig nin satiman i na harap ka harap su upama alif, su lam na maitu bun harap, su mim na harap. Ya nin mana telu ka harap i alif lam mim. Na ngin i kun, umengka saka satar sa kuyug i nabatia nengka, na tembu antu, upama na su nia ba a ulan-ulan na ped a ipelipayad lun endu ipedsakaw-sakaw lun, na upama na kabatia sa Qur'an. Sa apia bun ya nin kaaden i mayum-mayumbat i kabatia nengka sa Qur'an, na apas ka benal u di ka den pakatamat, kagina di nengka kagaga, ya importante na endaw i nagaga nengka, na makabatia ka sa pakadakel ka su kabatia sa Qur'an, sa bida sa kanu dikena ulan nu Ramadan, kagina entu ba i dait sa kanu ulan nu Ramadan, na papegkadakel nu ba su kapembatia sa Qur'an, kagina maitu ba i pinggalebek u Nabi Muhammad, Nabi tanu endu su manga sahabat, taman kanu ulian nilan pan, na dait a unutan tanu silan. Serta na kagina entu ba ya pagapasen nu, na su pahala antu a pedtakep-takepen nu Allahu Ta'ala su pahala nu kabatia sa Qur'an, na maitu pan i ulan nu Ramadan ba nia na kadtakep-takep nu sia ba, upama na galebek sa dikena mana su manga ped a ulan-ulan. Na ped, ikasiaw nu magaga, na ped bun a sunat, sunat ba nia ba, tig a kuana maka, tig iyan sunat a umitat, tig a basa Arab, ya nin mana na timbang a pebpatay den ka da den gaid paidu i mana pakanggalebek lun. Upama pegkulang i pakanggalebek lun, mana kapag-i'tikaf sia sa kanu ika-ashrul awakhir. Ya pedtalun a kapag-i'tikaf na pedtangen ka lu sa masgit. Pedtangen ka, magidsan bun i babay mama makapakay nggalebek sa kapag-i'tikaf ba nia. Na ya bu kapeliu, na aden nia upama na aden manga naisita nengka. Antu ba i kapeliu antu. Aden nia atulan i mu, aden kukuman i nia ba. Basi aden antu a mapakay bun a mambitiala tanu sia sa kanu manga ulianan a nia ba, makamung tanu sa bitiala tanu. Sa entu ba pag-i'tikaf, ya nin mana na mauma su ashrul awakhir, na ped sa sunat i pedtangen su taw a Muslim lu sa kanu masgit antu sa ya nin bu ipeliu, na upama den antu, amengka naisita benal. Ka apia su kapakay bun i aden kasubutan, u bun sekanin keman, na di sekanin peliu. Sa kanu dalem nu entu ba 10 gay antu, nanta pan ka kapag-i'tikaf a nia, dikena Ramadan bu i kapakay kanggalebek lun. Ka apia dikena bun Ramadan, na kapakay mag-i'tikaf i taw. Endu kapakay pan sa mag-i'tikaf sa dikena mauget, upama maya saki, na miug aku mag-i'tikaf, sia bu i nasa masgit a. Kapakay pengguna nia ba i kapag-i'tikaf a nia. Na pengguniaten ku i tig ku edtangen aku sia sa masgit a nia sa 30 ka minutus bu. Na di aku lemiu, taman a di mu intu mauma. Na ya ku pengguna nu, pedtadem aku sa Allahu Ta'ala. Apia ngin a uras, anan antu betangga manga alas 9, endaw san, na lemudep aku sa ya ku niat na pag-i'tikaf aku. Na entu ba kapag-i'tikaf a nia basa Arabi na ya mana kapedtangen lu sa kanu masgit antu sa ya nengka pengguniaten na simba. Inongka makua tanu ba nia. Na ped bun a ped a sunat sia ba sa ulan nu Ramadan a nia, da benal itagak u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ped ika-10, lipaduan. Endu upama na idsasya lun i nia ba ulan-ulan na kapanadem sa Allahu Ta'ala, azkar. Uway. Na nambitiala tanu i azkar a nia na madakel benal i embalangan. Ped bun pan ba nia ba i kabatia sa Qur'an. Na matag a nakasenggay, na nakaudep bun sia ba i ped ba nia pinakamasla a azkar. Ugaid a ya nin na manga ped i nia, na su manga katawan tanu manga pamatian antu, manga langun na manga zikr, langun na manga nia, manga tasbih, endu kapanalawat sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuyug benal bun sa kanu azkar. Na mana bun su papayumanan tanu nia ba a simba sa Allahu Ta'ala, na tidtu-tidtu masla upama na pahala nin, endu da kapital nin. Ka da kapital nin a tamuk, na da pan kapital nin gaid a lugat. Inunta na inisugu nu Allahu Ta'ala sa pakadakeln a galebek. Ya ayyuhalladzina amanu udzkurullaha dzikran katsira. Tig u Allahu Ta'ala, sekanu a manga taw a pamaginugut sa Allahu Ta'ala, na tademi nu su Allahu Ta'ala sa katadem a madakel. Wasabbihuhu bukratan wa asila. Tademi nu sekanin sa tasbih kanu sekanin sa mapita malem. Na ya pedtalun a nia, malinganan tanu, na entu ba i langun a nia ba i manga kangadtalu a nia sa manga subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd, wa huwa ala kulli syai'in qadir, Allahumma salli ala Muhammad, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahil azim. Langun a namba na manga zikr, manga azkar, manga tadem sa Allahu Ta'ala a masla benal i pahala nin. Na nia ba sa ulan nu Ramadan a nia, na nasisita atawa ka dait a madsakaw-sakaw tanu sa manggalebek tanu ba i nia sa tidtu-tidtu a kanggalebek, makapakadakel tanu i kapanadem tanu sa Allahu Ta'ala sa ya maitu na su kanggalebek kanu manga azkar, manga langun nu manga klase nu manga tadem sa Allahu Ta'ala. Na ya den a nia, sia sa last mauli a nia ba i ped a kagina aden pan manga kaped. Ped bu i nia pelabiten tanu, na ingatan nu taw Sa ya nin mana na padtakenan nin san sa pusung nin anan i ped a ipedsakaw-sakaw sa Ramadan ba nia, endu ipelipayad lun, na kapangingat kanu langun nu manga kabaradusan. Na gemanat sa manga manaut a kabaradusan. Na ya ipan nu manga masela, sia ba sa timpu na ulan-ulan na Ramadan nia. Aden antu ya matagu sa ginawa nu taw, na tig nin, nia galebek ya di kena bun makabatal sa puasa nia. Kagina katawan ku di makabatal sa puasa. Ya makabatal sa puasa upama, kalabit tanu sa maya sa manga tanu paka-advance, na maya kakan, kainem. Endu san ngin su manga nangalabit antu makabatal sa upama na puasa. Maya nia kapagilay nia sa television, na apia aden mun san pembuatan manga tulad a sa kabias. Na di bun pakabatal inan sa puasa, ka da malabit san i. Na entu ba na benal a di pakabatal sa puasa, ugaid a manga galebek ba nia inisapal, na aden ka sa kabasic kanggula nengka, u di mabatal i puasa nengka na benal, ugaid a ya nin kanggula na mana pakatimbang. Linabit bun ni Sheikh Muhammad Salih Uthaymin ba i nia ba. Nia ba tig nin kanggalebek sa manga kabaradusan ba nia, di kena tig nin kuyug sa pakabatal sa puasa, ugaid a ya nin manggula tig nin na mana padtimbangen su nanggalebek nengka antu a kinapuasa nengka, na aden antu na ya mauga benal na ya pegkaugat i kauga nengka. Ustu mambu a kayasay ka sa kapebpuasa. Na ugaid a puasa nengka antu di pakagaga sa upama na galebek nengka antu a mawag, upama inisapal kitab. Di kena bun pakabatal. Uway, kagina mawag bun. Na ya nin manggula na timbang bun na nabatal bun. Apia da mabatal sa mapia, kagina maya di kena makabatal sa puasa. Uway, na kagina mibaliugat bun, ya bun migkaugat a mawag. Na entu ba i kapananggila antu sa kuana. Na ya nin katimbangan manga pagali ku manga Bangsamoro. Na insha Allahu Ta'ala, na masiken, apia nia ba i bitiala tanu sa pedtalun a nia, kapedsakaw-sakaw sa ulan-ulan na Ramadan, sa maya ba san i bitiala tanu nia, endu su kapelipayad lun, na insha Allahu Ta'ala, na magan tu, na basi mapakay na mudep tanu sia sa bitiala den sa ulan-ulan na Ramadan a nia. Sa sia den manga labit su kangapianan nin, endu su ngin i manga sarat nin, endu ngin-ngin i mamakabatal lun, ngin-ngin a upama na pagingatan lun, taman kanu salakaw pan, upama na mambitiala tanu sa nia ba, kapembitiala tanu sa nia ba ulan-ulan na Ramadan ba nia. Na entu ba antu i embalinganan tanu i bitiala tanu nia, sa ya tanu ba nia nambitiala, na pedtalun a kadsakaw-sakaw sa kanu ulan-ulan nu Ramadan, endu su kalipayad lun. Na entu ba i paganay nambitiala tanu na su nangauna a manga taw. Iganatan kanu manga sahabat nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tidtu-tidtu den a pagadilan nin atawa ka pelipayaduan nian. Sa entu ba i maana nin, sia sa kanu basa tanu na pelipayaduan, endu pedsakaw-sakawn su ulan-ulan nu Ramadan, sa ya nin maana di pangkauma su ulan-ulan nu Ramadan, na pangeni-ngeni nian sa Allahu Ta'ala, ipendua nian sa Allahu Ta'ala, ipasampay sa kanian nu Allahu Ta'ala su ulan-ulan nu Ramadan antu, ya nin maana sa di sian matay. Upama na uyagen nu Allahu Ta'ala pan silan kagina ya nian antu sabap a kapenggula santu na sabap sa katawan nian i tidtu-tidtu i kasela nin a kasampay i ulan-ulan nu Ramadan, kagina sabap sa kanu kapegkakua sa kanu pahala, upama na pagabakan. Ka ya nin upaman man, manggeta sa upama na apia pa ya nin kani, upama bu i nia, ugaid a sia i nia makua, upaman sa kanu kalini sa mapia ba, upama su mapia a pangatan ka. Na apia ngin pan, na manusia ba nia masiken mapia benal i ginawa nin. Endu tidtu-tidtu nan pan antu maya di tulugen. Upama, di ta pambitialan i Ramadan a nia. Ne. Ka sia ta manggay sa ped a nia manga upaman. Upama ka maya seka na nakuyug ka sa kanu pakasaut atawa pakaamung sa kanu upama na kapedsakaw-sakaw sa nia pedsakaw-sakawn. Na nia ba pedsakaw-sakawn, na kagina pakaamung ka, nabunut i ngalan ka, atawa kuana na nia ba pedsakaw-sakawn na ya nengka makua sia ba na nia. Aden antu na maya kanggan ka sia ba sa manga 10 ka milyun. Umay sakataw upama na makapag-attend. 10 ka milyun a kuta. Na kaangan ku na masiken tidtu-tidtu mapia i ginawa nengka. Tidtu-tidtu upama na, entu ba i pedtalun ku antu a, ya ku basa na, aden antu a di ka gaid tulugen. Ka ya nengka mapagingarap na momentu ba, mauma den ba entu. U magaga bu sa maya na magan i kauma na entu ba gay. Entu ba kapagayaw antu sa entu ba i pagenggay antu. Na masiken entu pan ba i tiung ka. Atawa ka dikena pan sa namagan antu ka maya entu den ba. Uway, kagina maya di pan, ka nia pan na pidsa. Na di ka bu pedtiap i nia. Nia ba i manga kangauma ba nia manga tig a basa Arab a mawasimul khair. Ya pedtalu na manga mawasimul khair sia sa kuana, manga timpu na manga mapia a pakatinguma sia sa kanu manga nia ba i manga simba nia sa Allahu Ta'ala, di ka bu pedkiap i upama na ipangenggay nu Allahu Ta'ala sa kapahala. Ka nia ba na pebban sia ba a katabu sa ulan-ulan na Ramadan ba nia. Nia ipakauna tanu sa paidu kagina nia paidu na sama uras. Na uman magabi na aden sia ba upama na papelibeli nu Allahu Ta'ala sa upama na, ya nin mana di makuinta, libeli den sekanin sa kanu naraka. Tig nin upama na min utaqa'ihi minan nar. Kakuyug kanu nakamaradika sekanin kanu naraka. Na ngin i kaangan nengka lun, ka di nengka kasigu, di ka pakaamu, na tabu antu pedsa kanu dua, Allahumma a'tiq riqabana minan nar. Allahumma a'tiq riqabana wa riqaba ummahatina wa abaina minan nar. Ya Allah, palibeli aku. Na palibeli aku, endu palibeli ka bun su ina, su manga ina nami, endu su manga ama nami sa, ya nin mana makalibeli sa di den makaludep sa naraka. Ka ya nin mana da den pembitialan ka di ka makapangandam. Na ngin i kaangan nengka lun u matalima ka? Ngin i kaangan nengka u matalima ka? Entu ba ka pembabalinganan tanu man, manga pagali ku manga Bangsamoro. I nia ba i ped a itatadem ba na tu mana sia bun pebpaung sa kapegkatua. Ilay nu mana. Apia ngin a kapamikil nengka sa kanu di nengka kagkatua. Aden antu su tau magidsan i babay endu mama. Na mangilay den san sa manga upama na manga ipanidsing sa lawas, ipanidsing sa beneng a mau, masu kuan ngin, medita, masu kuan di masali lanitan ta. Apia endaw bun, apia endaw pan san langu-langun na manga ngin pan a ipanidsing sa beneng, ipembedak upama su babay ka pamasalin. Na apia ngin pan a katua bun. Na gauget pan antu, gukumbing man i beneng nin. Gauget pan antu, magedam nin gauben. Na endaw sekanin pong san sa lebeng a kapatay. Na tembu tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Aktsiru dzikra hadimil ladzat." Pakadakel i katadem nu sa kanu papabitas sa nanam. Ya ba antu papabitas sa nanam, kapegkapatay. A pabitasen nin su gakaline, su pageletan nu mama, kaluma silan kanu kaluma nin a babay, apia ngin kapegkalimuan nin, su manga wata nengka. Na di nengka kasigu u kanu intu ba, na siguradu nin nia kauma. Siguradu nin nia kauma na ulian antu ipelebeng ka i san ka bun sa lebeng ka nan. Na nia ba. Na ulian antu ba mambu ka makasugat ka, na san pan sa lebeng ka nan, na raudatun min riyadil jannah. Pegkapia-pia pegkalebenan i nan, pegkakalebenan nu tau pakarilaks i manga ginawa. Taman sa su timpu ba antu kapegistame nin sa di pan pakalu sa surga antu. Uway san pan ba, na kenin den, aden antu padsingaben sa lekanin i upama na surga nin. Su upama na katumpan nin, na ikangun i kapia nin. Na ya nin kelidan man na su da pagagama, su da simba sa Allahu Ta'ala ka, ya nin man mambu kapustuan, na hufra min hufari jahannam. Mana bun kaut lu sa naraka jahannam. Ngin i kaangan nengka lun u ya nengka mandug san a manga nipay, manga dalepu, manga ulang, manga layupan. Nan sa takilan ka, ka san ba pedtug sa leka, na di ka upama na kapasangan. Ha? Endaw i tinemun san antu i pebpipia antu ka ya nin upama na pamagagayanan na mana bun manga ulak, mana ka nan ba i pedtalun a raudah, na manga mapia ba na manga upama na manga pamulan, manga gadung a benal, na u ba sekanin, na magan bu i kapegkagedam nin. Sa kauma antu i upama na akhirat antu. Na lu man sekanin makabong sa kasurgan. Entu i nakayase sa tidtu-tidtu. Da antu simba sa Allahu Ta'ala na tembu antu, apia entu ba. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro, pian tanu i ginawa tanu, insya Allahu Ta'ala, pangenin-ngenin tanu sa Allahu Ta'ala. Sa gamanat sa nian ba i, kagina ka ulan-ulan nu Ramadan a nia na labi 20,000, na uman i isa na pangenin-ngenin sa Allahu Ta'ala i pasampay nu Allahu Ta'ala sa lekanin sa endu mapia i kasimba nin sa Allahu Ta'ala, endu mapia i kasimba nin lun, endu kapuasa nin lun, su langun nu penggalebek kanu ulan-ulan nu Ramadan kagina di ta kasigu aden antu a, apia nia den ba, labi 20,000 na di tanu kasigu sa maya, entain sa lekitanu i makasot lun. Na ya den, upama, mau ta pegkuan man su kuinta, kuinta na manusia bu i nia. Na mauma antu Ramadan ka, mengka mauma tanu pun, di tanu kasigu intu. Mauma tanu pun, di tanu matay, manga wapat. Na ngin a manggula san tanu makabong sa manga lebeng tanu anan. Na kagina ka maitu, na nia ba i pamikilen tanu, mangeni-ngeni tanu sa Allahu Ta'ala, sa upama na makalipadu tanu sa mapia, sa maitu ba sa nangayabit tanu antu, pelipaduan sa ya maitu na paganay nu na kadtaubat, sa entu ba i pedtaubatan, na su langun nu kabaradusan. Ped den su manga upama na manga dengki, labi nu mengka pagali ta, aden pakatagu san sa ginawa ta na upama di ta kalinian na taubatan intu ba. Igkapia ta su di ta ipagayun. Para sa kagina endu mapia, endu ta malinis sa da kabaradusan ta sa kapegkauma nu ulan nu Ramadan a nia, na mapia i katalima sa kanu puasa ta, Ngin pan su di kadsambayang, su endaw pan a kabaladusan. Ikadua na uman i isa na edsukur sa nia den ba, sa maya, kuana, mengka magan i kapegkauma na ulan a Ramadan. Edsukuran tanu ba nia ka limu nu Allahu Ta'ala ba nia masela benal. Tidtu-tidtu a limu nin. Na ngin pan kapaganad tanu sa kanu kukuman nin. Kagina mapasang a langun na nggalebek ka na ya det a benal na upama na katawan nengka, di ka pedsalig sa kaped nengka ka paganad ka, na madakel i kapangagian. Na paganadan tanu su kukuman nu ulan nu Ramadan, sa apia pan ya nin kani su napangagian sa kanu naipus a nia, na aden antu a, alhamdulillah, mengka da nin bun gaid ngalipatani. Na meman ka nalipatan nin, i-review nin. I-review nin. Na ya pan ped, na mengka katawan nengka ipamandu nengka. Ipamandu nengka, kagina madakel i mapamandu ta. Na ikapat, na pakabagelen su upama na tindeg sa kalipayadu nu manggiginawa sa, insya Allahu Ta'ala, ready ka sa kanggalebek nengka sa nia ba ulan a Ramadan a nia sa kanu langun nu ya nin paganay su kapuasa lun. Na ikalima, na itagu nengka sa ginawa, ipamula nengka muna san sa pusu nengka anan atawa ka utek nengka anan, i paidu bu ba nia gay a pedsagad bu. Na ingati ka ka makagkumpiansa ka sa aden antu a ya nengka kambubulenga, tig u manga matua. Na da besen ka makaminuanaw upama, maya mata minuanaw, ka da nanggalebek ta mapia, ka apia su manga azkar na bimbang ka na kuana kagina ped ba nia pagingatan, kagina mengka mauma i ulan a Ramadan, na aden antu a madakel i mamakasimpang. Ka apia nia ba a kapagadi ba nia sa pegken a ya den pakangga sa taw. I langun-langun a embangan na pegken den, na ipelu den. Na aden antu a mapupan i senang na pagalugan den. Sindul, dudul, langun a kuana. Na manga mapia bun i nan, ugaid ingati ka, kuinta ka i uras nengka antu. Ka aden antu a mengka di ka pakadzikar, di ka pakabatia sa Qur'an ka ya nakakuana ka, ngin pan, kapegkaluda sa dudul a nan na mapasang a benal. Ha? Mapia bun i entu, ugaid na kagina upama ya nengka nakua sa kapendudul antu kagina inipanggay nengka sa taw. Ngin nakua nengka pahala, nakakua ka bun sa pahala, ugaid na da ka makabatia sa Qur'an, da ka makanggalebek sa zikr. Na maitu bun i kapengguguna su manga pebban, na nalialian su ayyamun ma'dudat, manga gay bu antu a paidu gaid. Na tembu antu, pedsakaw-sakawan sa pagingatan ba nia ba, pelipayaduan sa ingatan ba nia ba, kuintan muna. Su ped a manga Muslim, na pegkuintan nin, apia su kapamadian. Na ya pegkuan i pedtotalian, maya panun san i di tanu gaid kaliu sa madakel a kaliu. Panun san i apia tanu makaliu, na ngin su mangkas bu antu i kasaliding u sa padian antu. Kuminsan nakalabi 2 ka oras sa paniningada ka mabaya ka da nengka mabayanu, na nadadag su uras nengka. Na ngin makatundung antu, nandu makangguna sa kanu nia ba ulan nu Ramadan, kanu manga indawan, endu su manga pangagi lun, nandu su manga qiyamul lail, tarawih, nandu su kabatia sa Qur'an, su kapag-itikaf taman kanu salakaw pan kanu nambitiala tanu antu kagina ka maitu, na sia tanu ba pedtamun i bitiala tanu ka nauma su uras tanu, sukur tanu sa Allahu Ta'ala sa kanu nia kinambibitiala tanu. Na ya importante na endaw i nambitiala ku sia, upama na nasabutan tanu, na alhamdulillah, su di tanu man kasabutan, na kagina sa maya mana bun su nadtalu ku antu, ya tanu pengguna, papangagian tanu, na su ped, idsa tanu sia sa kanu madakel i manga ulama tanu, upama na kaidsan tanu, nandu sia sa kanu ped a kapangagi tanu. Na magantu insya Allahu Ta'ala, basi kaudepan tanu i bitiala sa nia ulan a Ramadan a nia, sia sa kanu pumpunan nin den. Na entu ba, sukur tanu sa Allahu Ta'ala, na sukuran ku sekanu a manga suled ku, manga ali ku, a manga babay mama, pamakikineg sa kanu upama na nia a kapembitiala tanu, pamalasan kanu nu Allahu Ta'ala, nandu maaden su langun nu nia a manga lugat u sa kanu timbangan nu maugat u sa gay a mauli, nandu ya den ped a mauli, pedsukuran ku na su umpungan nu sekanu manga pagali ku manga babay, nia ba i pakapananggit sa nia ba manga programa tanu mana su United. Tidtu a masela i pakanggay nin manga program a pakasupport sia sa kanu agama tanu, agama Islam. Pamalasan kanu nu Allahu Ta'ala sa kanu nia a upama na programa nu, nandu su langun-langun tanu sia bu taman, wa shukran lakum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.